Pinapalabas, nagbalinan ni Hidon, agagangay langan aman nakigubat. Ken nagbalin pa yan, kas may sa nga adipan, akadwa nagitiman nakigubat ti sinamar. Nagsakit na ito'y, ket nagpakpakasi ken ni Aker at tulungan na kuma. Ngem marurot ni Kigas, kapoy tinayta ng ngagna. Ket nakunanakan ni Aker asan na atulungan ni Hidon. Iti may sarabi, gapot agpakpakasi manan ni Hidon at tulungan ni Aker. Napan nga rod na ito'y iti may sabalay, tapno agkit daw iti napudot adanong, apang panyos na ken ni Hidon. Ngem san laaday tatiintet tilakay, no di kat agraman ti inumen na nga agas. Pinanyusan nga rod ni Aker na ito'y, ken pinainom na iti agas, ngem marurod ni Kigas. Itagagayem, tinggan nyo tituloy, tinobela tayo anapaulwan. Kalalin! Kanya ka magtanakir. Tinulungan pa lang dahi tao. Ibinto tadakas dahi ta. Kapukan ko na. Binagbag tayo ti alat tayo di sinamar. Bayam lang ni Hidon, Kigas. Di naklapdan nakir. Tatalaga bitugag dahi tao. Agtanang ka. Ano di naklapdan akir. Talaga makaraman kanyak dahi ta. Total! Talaga matnyawan kabalan na. Agparaban ka kunakmat. Ha! Tsak lagpang panunot akir. Talaga tsak malaptan ti bagik. Bayam lang ang imbag ni Hidon. Tanot na mapasama kan kuha na dakas. Amangal no may sagmak na pangulo manayon. Tsak la makapagtapal. Tsak la mo na niya tinaramid ko. Sige lang akliw, uminom ka iti arak ti ubas. Mayat. Uwan, Pangulo! Bukbukak ti tasak! Aday ta, Pangulo! Kasladanom tinamayam akliw. Naimas, Pangulo! Agam sige lang, agren nagta. Uwan, Pangulo! Agselebrar ta. Gaputas siya kung ti adda iti turay. Ket ni Hidon, may salaangan nagagangay aman nakigubat. Nagbalinan nga adipan, Pangulo! Kasati may parbangkan kuwana akliw. Ala, bukbukan pa'y titasak ta umino makpay iti aran. Uwan, Pangulo! Kanya, kumusta ang tiriknam, Hidon? Medyo mayatan, Akir. Amom ka di ako na ti kakadwa. Arumbang adi ka tinulungan. Ngamin, takas ka. Malagip ko ba lang ti kunakanyak idinigunday. At idagas nga aramid ko. Katag sublimat lang kanya. Katpodlo, nagrigat ang iti husto. Sakbaya pinakawanda ti basol ko. Kat ipagsayatan na. Talaga na kami risak. Kat nagbalbaliwak. Kat talaga maikumparak na Pangulo manayon. Kan kulig-o. A Pangulo ti Saguday. Ta talaga ni Pangulo manayon. Ti pudno a Pangulo. Gapo, tanasaya ti ugali. Kanaramid na. Akir. At ayo na saysaya ti ugali ni Pangulo manayon. Gapo ta sa nagamrod. Sana ti bagi na lang ti pampanunutan na. Masadadapay at ipagsayatan ti kakalugaran na, tigit kitaan na. Iso nga amin kami jay sinamar. Agtungpal kadagiti bilin na, kan paganurutan na. Napatagkata kami, ti Pangulo mi. Iso nga ita, nga day ti rigat, makipagrig-rigat kami mag. Amin nga imbagam, nga ramidan mi. Tapno saan amatay ti Pangulo mi. Inaramid mi. Kas takapatagkata kami ni Pangulo manayon. Katsika, hindi nagbaling ka, Pangulo. Naglablabas ka. No kumata tinulad mo itinigunday. Nalabit.
Naragsak ita ti sagoday, agas iti sigod. Gamrot ka, kat kayat mo pa'y nga agawan ti sinamar. Pinarigat mo ti taga sinamar. Iso akas to'y tinapagtang mo, Hidon. Akir. Kat magbidot ka iti garaw mo. Iti apagdarikmat, mapasag ka. Anya. Iso ngagtanang ka, Hidon. No kayat mo pa'y nga matidog ti biyag mo. Tagas iti nakunak. Awan gaway mo kada kami. Nang runa, tanagado kami. Agyaman na, taimay ka dito'y amyanan, kunday. Nana amihan, imayak tap na ginanaak. Uwan, sige, kunday. Aginana ka, kat ilutuan ka iti taraon mo. Nana, Un kayam, kumusta ti pagnahambalasan ko? Nana, Kumusta ijay sa guday? Ti anak mo ani Tamar, kumusta? inaramid ta kankwana. Tikas iti inaramid ta kanyak, Nana. Anyamatan. Kat, anya itaan ti kasasaad na. Kunada nga intalaw kano ti may salakay. Kat agparparik na kanyak, anatalgat ti kasasaad na. Sapay la kumatakas na, kunday. Dakas atalaga ti Pangulo ti saguday. Dakas ta ti naramid na kankwana. Nana, Mala, aginanakaan, kunday. Tapno napigsa ka iti panagsublim ni Jay. Maturog ka pa'y balasang ko. Katinton makariin ka. Mangan kanton, tailutuan ka iti taraon mo. Apog, awan ka di tinasakit iti bagin. awan, apong suwan. Isumat lagayam nga itay buybuyaan kang agsansanay. Kat kabaulamon at talaga. Wen, apong. Apog, Ngam agpapigsaak anaimbag, apong. wan apog, kasta ti aramidam. Ngamin, no saan ka napigsa? Amang ano di mo kabaulan asarangten dagiti kalaban mo. Wen, apong. Isong agpapigsaak anaimbag. Rumbang laang, Tamar, apog. Hoy, Hidon! Apa yan nakatoko ka pa lang, Hidon? Apa yan di kang trabaho, ha? Taita ti may parpangkan ka. Saan ka na, Pangulo? Natikat may sakan nga, di ban? Kat kasta ti bilin ka da kami. Asaplitan da ka no agsadot-sadot ka. Maditibagbagig. Agrasong ka pa lang. Uston, Kolcha. Saan mo nasaplitan ni Hidon? Talaga maditibagin na. Tagsaksakit. Awan bibiyang ko. Sige, agtrabaho kayo doon. Uwan. Agtrabaho ako na. Iti ka nito makita ka pa ilang agtugtog ulatan. Suplan ka. Ha? Anay ko. Nagsakit ti saplit na. Anay ko. Ita, amom ti sakit ti masaplit. Iti burarawit. Nasakit ti masaplit, Hidon. Kasta ti nararamit mo kadagiti taga sinamar. Pinasapsaplit mo ida. Kastamatan kanilinaya. Inrakad mo iti ponti kayo iti asidag ti pagbaludan. Samo pinasaplit. Anya ti ritnam iti kastay nga inaramid mo, Hidon. Ilinaya nang ipatagkan ka, idiobing ka. Gusto na, Akir. Gusto na. Sige, sana kung ngagsaw. Alang-arutan, nagtrabaho kan. Tamangan no agsublit ay gwardya. Kat saplitan na kamanan. Anya ka di manan timbagbagam ka ni Hidon, Akir.
Pinasarsaritak lang. Apay-pay lang amin nakasarsaritan. Aday ka pa'y lakat baybayan. Masak lang. Ang mga no tinapis ko pa'y. Ano saan? Inikak iti dugol ti rupa na. Bayamon, kigas. Apay ka diya kastaka ita nakir. Saan ka diya naulpit kamot idi? Ngamit ha? Apay ang mga asi kamoten. Ang mamata na nabayagan nagbalbaliwak. Kigas. Sana ko nakaside. Di mo pa'y lakat dinisnog ti rupa ni Hidon. Alag din. Ituloy tayong tiagtrabaho. Tamang ano datamat ti saplitan dagiti gwardya ti saguday. Anya day ito'y asurat, Pangulo Kulig-o. Mangibaon kay ti mangipan iti dayta asurat para iti sinamar. Tanasken a mangayo da iti para dito'y saguday. Mangayo da, Pangulo. Wen, tatikayat ko. Pagserbyan dak dagiti taga sinamar. Isoanasken a mapanda mangayo, ket yeg da ditoy. Ken nasken nga aduak kayo tiyeg da. Ken nakalanad dita surat anasken nga aganok da. Ket yeg damat lang ditoy. Kasta ka di, Pangulo. Nagsayatan di kasta na panunod mo. Wen akliw. Siyak ti Pangulo itan iti saguday ken sinamar. Isoanas ken nga agtungpal da iti amin nga ibaga. Rumbang lang, Pangulo. Hala, mangibawon kay ti mangipan iti dayta surat ijay sinamar. Wan, Pangulo. Ala, kakadwa ken kakalugaran. Agtitinulong kayo amapan mangayo. Ket ipan yun to ijay saguday, kas bilin ni Kulig-o. Kas tameten nga ganup kayo. Takasta ti bilin ni Kulig-o, dito'y surat na. Agtungpal tayo latta. Mawatan nyo mat siguron, no apay anas ken nga agtungpal tayo. Mawatan mi. Ala nga rod. Agunay kayon kakadwa. Amin na lalaki, ket mapanda mangayaw, tapno mabibiait. Tama nga no matektekan ti saguday nga agururay iti may isang petakayaw, ken maanupan nga ayaw. Talaga sa anak ang makatulong kabsat kulitaw. Kani, sa anak ang makabagkat iti kayo. Kanaad-adda sa anak ang makanaw. Wain kabsat bangsalan. Isu abay amlay nga dagiti kakalugaran ti mararamid iti dayta. Sobramat namin dayta ako ligaw. Takas ti papaaramid na. Sana balain. Basta saan dangan anwain da Pangulo manayon. Huwag matkit di Ay, kumusta nga tamat tanda manayong kabsat kuli daw. Talagang awan apulos ti maitulong ko kadakwada. Lumabalin la ko mga oray siya kung ti maibalon. Basta waya-wayaan daidan. Kabsat bangsalan. Oray mataya kung kabsat kuli daw. Basta saan lakit niya matay na manayon. Ay, Oo, naimatan ti kastoy ang nagbanagan da. Nagbalinda na balon, ijay saguday. Ay, kabsat bangsalan. awan tumat ngamin ti serbek. Iswadyak ita may salakan. Kabsat bangsalan. Di kagsaw iti kasta. Ngamin, nalalaing dagiti man nakigubat tayo. Kabailan da nga ispalin da Pangulo manayon. Ang agtantanang dalaang. Kabsat ko daw. Wen kabsat bangsalan. Maispaldan tumot lang. Nang runa pa'y tanako na kanyak ni Akir. Anakapsot pa'y laang ni Gab. Kasta kano tinakita na. Kasi matyapaw. Saan analaka nga ispalin da ida. Tanakapsot pa'y laang ni Gab.
Piman met ti apo ko. Ay na, piman met. Aday ta. Nailamang konti igam iti daytoy abanda. Maaramat da manayon dagitoy nga igam. Iti kanito ang makarwarda iti pagbalodan. Adda dagiti man nakigubat ti sinamar dito'y saguday. No kasta nga rod, nalakla ka ang maparmagmi dagiti tagasaguday. Ngam kasano ang mabagaak dagiti man nakigubat. Ti babae nga masinig dito yan tayo. Kita nyo. Nakadalundong. Kanangisit ti rupa na. Pangulo. Amang ano ni Antigunday dayta? Agaytan. Adda upat nga igam iti batog ti sabong amarapait. Iti asidag ti kayo. Iti kanito ang makarwar kayo ditoy. Agturong kayo adagos ijay. Kat alaan nyo dagiti igam. Bagaak dagiti man nakigubat ti sinamar iti planok. Tapno nakasagana da. Uy, babae! Ano tayo raramitam dito? Dayay, nagsinyas ni Guntay kat napanan. Ano timba ka tayo babae, ha? Awan gwardya, imay nalaminingmingan ni Manong Manayon. Ngamin, padam samot a balada di babae. Anya? Hoy, gwardya, paruwaran da kami ditoy. Hoy, sika babae! Nawan ti bagam! Di ka nagsaw! Apay, di mo kaya tamang nagtibagak? Sa bagay, padam dagiti pangulom abala. Awanan puso ken gamrod. Linaya, Huston. Paruwaran na kami dito pagbaludan, si kagwardya! Sana mabalin! Babae at taga sinamar! Kuna ni Pangulo Kuligo! Agtalinawid kayong ditoy! Aginggat panungpalan nyo! Nakigubat kayo kadi amin ti sinamar. Wala na. Apay ka di. Adda ka di na ilaok kada kayo at tagasaguday. Dagitilan gwardya nana. Kan hiton. Ayan na, ni Hidon. At day ti day jaya banda, nana. Alangarod, ibagak ti gagarak. Adda dito'y ni Gunday. Kat panggap na nga ispalan da Pangulo Manayon. Siyak ti imbaon na. Tapno idanon ko ti kunana. Anaskan kanong agsipot kayo anaimbag. Kanaskan, anakasagana kayo akanayaw. Ha? Naskan atulungan niyo ni Gunday. Amang ispaal iti Pangulo yaw. Kandag iti kakadwana. Sige, inagam. Basta. Hatta dito'y ni Kunday. Nukasta. Talaga sana na tayo ni Kunday. Si Bibiyag. Nasaya at ngarot nukasta. Maispal ngatan, damanayon, siyampak, linaya, kengap. Gagayem, di uliwayan na denggen, ti tuloy, ti nobela tayo anapaulwan. Kalaleng!